Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Litabarrukan fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Dane Al-Mukarram, pengajian niki juga di kos beliau. Jadi setiap hari, setiap pagi, setiap sore tiang mengaji di situ, dan berangkatlah juga kita menuju Madrasah Salatiyah di tahun 2010. Jari mangkin tiang kenalang diriq nggih. Tiang ngeleq tu Teku. Teku niki Kecamatan Pringgabaya. Lamun laeq tekenal siq pelungguh sami niki Api Tai. Nggih, leq deket Mamben, rapet leman Mamben. Karena niki bukan hal yang jauh atau dekatnya, laguq niki bagian dari warga pelungguh tiang mangkin. Karena senine tiang leman Sepit, ruan isiq paman niki. Wikan pelungguh tiang niki. Nah, jari niki jauq tiang. Jauq tiang inen kanak. Atiqne jari petunjuk langan niki. Saq kedue niki tiang juga leman laeq berapa kali tertunda niki tiang dateng. Sering tiang diinformasikan sama Adinda Waton niki untuk ngisi pengajian leq deriki, laguq araq doang kondisi. Saq minggu julu tiang lampaq jok Sumbawa. Saq juluan araq pengajian tiang niki tu leq Pesugulan Sepit. Mangkin niki sebenarnya pisaq tiang merariq. Laguq janji di atas janji terus tiang ndeq semel leq deriki. Lebih baik ke sini, ke Sepit sekali-kali dulu. Sengaq sang ndeqne sampe tu umur tiang, ulin tiang kenen leq seninaq tiang. Aduh, tali tu doang ngaji juluq untuk nyampaikan hajat silaturahim. Lamun demen pelungguh ngaji jok tiang, niki mungkin tidak seberapa. Banyak sudah dane-dane al-mukarramun, guru-guru kita, masyayikh-masyayikh kita bisa dawet leq deriki, bisa rauh, bisa hadir di tempat deriki dalam rangka untuk berbagi ilmu maraq niki. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah majelis taklim, alhamdulillah wa syukrulillah. Tiang ngiraq pelungguh sami maturang puji syukur kehadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun icanin tiang pelungguh sami nikmat. Nikmat yang luar biasa, nikmat kesehatan kance kesempatan. Samangkin niki tiang ketuan pelungguh sami. Sehat pelungguh semua? Sehat, bugar? Alhamdulillah wa syukrulillah. Napi tandem pelungguh sehat tiang ketuan? Napi tandem pelungguh sehat, bukti pelungguh sehat? Mauq pelungguh hadir leq deriki. Napi endah? Ndeq tesibuk leq bangket. Napi endah? Jawab bae unin tiang niki. Macem-macem araq sekene ndeq tesibuk lalo. Jari buktin pelungguh sehat niki bukan secara zahir saja bisa rauh pelungguh leq deriki, laguq buktin pelungguh sami sehat wal afiat adalah mampu membedakan mbe perkara saq kenaq kance saq salaq. Mangkin niki lueq baq dengan ndeqne sehat mangkin niki. Awak bugar, kelihatan sehat, berotot. Tetu? Mampu numbar jok rau, jok bangket, jok peken. Niki bukti sehat secara zahir, tetapi ati niki ndeqne sehat. Nah, ye kenen tiang niki bahwa pelungguh niki sehat batin. Napi kenan sehat niki adalah pelungguh sami mampu numbar jok deriki dalam rangka untuk menghadiri majelis taklim, mauq pelungguh sami ngaji. Saq kedue, mangkin niki pelungguh sami maturin. Tidak hanya datang pelungguh sami dalam rangka menuntut ilmu doang, mengambil satu pengetahuan leman hadis baginda Nabi, leman firman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqne maraq niki doang. Mangkin lueq al-mukarramun, dane-dane Bapak Tuan Guru misalnya nyampeang pengajian. Pelungguh sami seneng cemoh. Araq saq seneng numbar ngaji niki kenaq mauq serminang Tuan Guru, ye gagah. Araq sekeq niatne lampaq ngaji niki mauq serminang Tuan Guru niki, ye lucu. Ceket beng kedereq, keleleq. Maraq niki. Tapi pelungguh sami belum tentu niki begitu bangun dari tempat duduk, ndeqne araq sekeq ilmu pengetahuan yaq pelungguh enget sekeq-sekeq. Ndaraq bih pelinggih kedereqang, bih pelinggih tebeng lelucon maraq niki. Nah, itulah sebabnya kita hanya bisa berhadapan dengan sebab ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan tujuan araq sekeq niki, baum pelungguh sami niki silaturahim. Lamun silaturahim niki ndeqne araq due, ndeqne araq telu balasannya niki, kecuali jaminannya adalah pahala. Masya Allah, sahibul bait. Juluan ite dateng kan? Sila. Alhamdulillah, istilah maraq niki reunian, ketemuan niki. Niki kakaq tingket tiang dan Ustadz Dinda, Ustadz Supian niki ariq tingket niki juga. Jadi tiang tengaq-tengaq niki nggih. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mangkin niki pelungguh sami datang numbar leq deriki dalam rangka untuk mengaji. Laguq mangkin niki napi yaq tiang sampeang leq pelungguh sami? Napi saq tiang sampeang leq pelungguh sami niki? Tentu para-para tuan guru sudah menyampaikan banyak pengajian, baik secara syariatnya, muamalahnya, muabadahnya, munakahatnya, dan lain sebagainya. Cuman mangkin niki, alhamdulillah, yang insya Allah, napi saq tiang sampeang niki, mudah-mudahan jari manfaat, jari barokah, walaupun hanya sekate jok pelungguh sami bisa dibawa pulang mangkin niki, nggih. Nah, terkait dengan niki, alhamdulillah, kita bisa diberikan kesehatan keafiatan mangkin niki. Pelungguh sami masih suasana di dalam pertengahan pandemi mangkin niki, unin dengan penyakit menular. Tentu niki ndaraq lain, ndaraq andelan, ndaraq harepanta mangkin niki kecuali menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh numbar ngaji niki luar biasa. Disebutkan di dalam hadis baginda Nabi, sida Nabi sallallahu alaihi wasallam niki ndaraq jaminan kecuali surga dengan nuntut ilmu niki. Pelungguh paham atau tidak paham, mengerti atau ndeq mengerti niki, begitu demen pelungguh bangun dari tempat majelis niki, tetep pelungguh sami tercatat menjadi pahala di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye lebihna niki lamun tengaji. Ye lebihna niki lamun tara hadir di dalam satu majelis dengan tujuan lillahi ta'ala. Dendeq pelungguh numbar ngaji niki ateq saq tajum isiq dengan. Dendeq pelungguh numbar ngaji niki ateq saq teparan paling pacu. Dendeq. Maka Imam Ghazali mengatakan, "An-nasu kulluhum halka." Manusia leq baun dunia niki selapuq yaq binase, selapuq yaq hancur lebur. Ndeqna araq manfaat nang irup niki kecuali saq telu niki. Napi saq pertama, "An-nasu kulluhum halka." Manusia semua dalam keadaan binasa, dalam keadaan hancur lebur, dalam keadaan tertolak amal ibadahnya. Illal alimun. Kecuali pelungguh sami beribadah manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki dalam keadaan berilmu. Napi kenan ilmu niki? Pengetahuan. Pelungguh gaweq syariat sembahyang, pelungguh wikan pengetahuan berembe entan takbir, berembe entan baca suratul Fatihah dengan benar, berembe entan ruku. Niki pengetahuan ilmu dendeqna tinggi laloq, sekadar syariat niki dalam bab istinja doang, pelungguh wikan berembe entan mame istinja, berembe entan dengan nine beristinja. Pelungguh leq dalem kamar mandi. Wikan pelungguh araq sekeq doang ilmu niki mampu jauq pelungguh sami terhindar leman api nerake. Entan pelungguh de istinja meneq, pasem pelungguh. Dengan nine berembe entan? Pade entan temame. Jengking, jengking pelungguh. Nggih. Hah? Apa basen pelungguh? Nggih, kurang lebih waneh basen tiang beda kancem pelungguh. Mun dengan nine niki taajah istibra leq dalem hadis baginda Nabi. Krem. Pade-pade krem. Ye sensitif saq aran bab istinja niki. Berembe entan sah udum pelungguh lamun istinja doang ndeq neman sah? Dengah tiang? Berembe entan sah udu kita kalau istinja saja belum kena? Berembe entan pertama istibra, krem. Saq kedue dengan nine niki ndeqna cukup entan mame endah pun menu, ndeqna cukup entan tesugulang kotoran maraq niki. Harus pelungguh niki malik, reset, remes ie maraq niki. Entan pelungguh de melinggih, harus diangkat kaki kiri maraq niki. Napi basen pelungguh niki? Tumit, tumit saq kiri niki. Tumit niki harus teuluq di pantat kita, didudukin di situ. Kemudian lamun nine harus pelungguh de pemeneq. Ampure niki nggih. Aran pekih niki. Harus pelungguh de osap jok bawaq. Lamun saq mame meni. Dendeq urut pecat-pecat. Nah, niki sampai begitulah ulama mengajarkan tiang pelungguh sami. Nah, maraq niki doang pelungguh wikan pengetahuan di dalam bab istinja niki, tentu pelungguh sami akan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan syurga kelak di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq pelungguh sami gaweq niki ndaq ne barengin kan ndeq bareng ilmu. Jangan pernah beribadah, berbuat isiq unin dengan. Isiq unin dengan. Mangkin niki luar biasa. Dengan bepakaian milu-miluang. Araq sampe betis atas-atas saq mame milu ite maiq ruen. Ha, harus pelungguh. Araq saq nine batur kawih cadar, milu kawih cadar. Atau ndeqne milu, mangkin jaq gaul. Pirangin rambut niki. Terus pelungguh buka, ikut-ikutan maraq niki. Harus kita barengi dengan ilmu. Napi hukum rambut leman dengan nine, napi hukum rambut leman dengan mame maraq niki. Berembe entan pelungguh sami kawih kering. Lah, napi basen pelungguh kering? Araq basen istinja, udu. Mulai dari perkara mencuci tangan, harus pelungguh gaweq sunnah Nabi. Allahumma hfaz yadi min ma'asika kulliha, diminta besoq gading imente. Allahumma hfaz yadi min ma'asika kulliha. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Demen besoq irung, Allahumma arihni rahiyatal jannah. Telat tengapal, Pak Tuan Guru, telat teberajah. Wah, kedoaq daeq. Yang penting tiang wah sampaikan maraq niki. Ternyata pelungguh sami nggak baca, ndak jadi masalah juga. Ndak jadi masalah. Yang penting niki leq dalem sopoq perbuatan niki niat pelungguh harus jatuhkan. Rukun udu kan niat. Lamun basen tiang saq niat, kedue bejaruq, ketelu besoq siku, keempat nyapu otak, kelime besoq nae, keenem tertib. Lamun pelungguh, napi basen pelungguh? Nah, maraq niki kan. Pecah tape rukun udu. Adapun bacaan maraq niki perkara sunnah. Lamun pelungguh sami mampu melaksanakannya, sila. Yutsabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Saq aran perkara sunnah niki demen tegaweq mauq pahale, ndeq temauq dose lamun ndeq tegaweq. Niki, illal alimun. Orang yang tidak binasa leq baun dunia niki adalah orang-orang yang berilmu. Maraq pelungguh sami niki. Harus napi saq tegaweq niki, misalnya benasiq pelungguh sami, bedahar, bekelor. Mangan unin tiang. Bagaimana cara kita diajarkan oleh baginda Nabi? Samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan tiang pelungguh sami, adep tate caren dengan bekelor doang sampai teajah maraq niki. Samillah, pertama besoq, apa, pertama baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Coba semua. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang pelungguh sami baca basmalah. Girang atau girang lupa? Dendeq lupa. Harus baca basmalah. Biasakan diri baca basmalah. Pelungguh meriap, bait terasi, bait sebie, bismillah, bismillah. Dan biasakan diri menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, pade entan pelungguh rindu dengan kekasihnya. Ndeq ngerumun sambil meriap niki sesepian. Apalagi semame ndeq uleq-uleq. Macem lebonyong, lelotong, sebut. Nah, mangkin niki silakan kita latih diri kita. Bagaimana? Wikan pelungguh Tuan Guru Haji Ahmad Retetet? Wikan pelungguh? Wikan pelungguh Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh? Gurum pelungguh sami. Beliau-beliau niki dengan ulama-ulama, jangan kita sebut ulama yang jauh saja. Niki leq deriki saja. Leq Lombok pada khususnya. Banyak ulama-ulama niki menyebut nama Allah marantan dengan jogang, marantan dengan gile. Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh niki melatih tiang pelungguh sami niki wirid, zikir. Demikian juga Tuan Guru Haji Ahmad Retetet melatih mulut, melatih tingkah laku sampai lueq dengan beruni Tuan Guru jogang. Sekediq-kediq, Allah, Allah, Allah. Pade ntan pelungguh sami cinte sayang jok sebini, jok selakian, atau jok beraye, kereng tesebut. Kereng tesebut, lamun tekangen sopoq dengan, atau bijen pelungguh ndeq na uleq-uleq sejelo-jelo. Pasti pelungguh sami niki kereng sebut, piran uleq Randi aran, piran uleq Randi, piran uleq Randi. Atau pelungguh waktu bajang, berangen leq sopoq dengan mame, kereng pelungguh impiang nike. Kereng pelungguh inget. Meno ntan kita rindu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala harus sering disebut. Ni jaq harte bende loeqan dunie sebut kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kenan tiang niki, tiang maturin jok pelungguh sami niki silaq. Lebih banyak fadzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Fadzkurullaha dzikran katsira, pada lueq-lueq entan inget sebut nama Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukratan wa asyiya, baik leq waktu kelemaq ataupun leq waktu sore kemalem. Lueqan tan tesebut teberajah, dendeq lueqan tan tenyumpaq. Araq girang nyumpaq ibu-ibu? Hah? Ndeq naraq, dengan pacu doang leq deriki. Tu leq gubuk tiang jaq lamun araq tao sakit angen, macem sebut. La haula wala. Araq doang nggih. Sifat manusie nggih. Nah, mangkin niki tesebut. Lamun pelungguh sami niki ngerumun, silaq astagfirullah. Ada yang tidak enak, sebut istighfar lueq-lueq entan. Bagaimana entan pelungguh sami niki rindu dengan sang kekasih? Man ahabba, apa katanya dalam hadis niki? Iya, man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Sai-sai saq cinte jok sopoq sesuatu, maka kereng mun sebut. Pelungguh laeq demen masih bajang niki, masih berayean kance aman tiang, pasti pelungguh rindu, kereng sebut. Sampe-sampe salaq unin sebut ariq mesaq. Sampe-sampe salaq unin sebut batur mesaq. Aran berayean ie doang mun sebut. Meno ntan dengan cinta, maka bagaimana para tokoh kita, para ulama kita, kecintaannya kepada Allah mengalahi kecintaannya pada yang lain. Ite lueqan tan tesebut dunie ketimbang saq beng ite dunie. Sejute, 2 jute. Lemaq beli motor terus, demene laku mako. Hingga sembahyang malik, baru hingga sembahyang, ndeqman istighfar, apalagi ne sempat bedoe, langsung, lalu jok bangket baru. Wah laku tembako baru. Baru dia selesai sholat, langsung perkara dunia dia bahas. Coba bagaimana mangkin kita melatih diri kita? Dengan cara pertama, Rasulullah ajar tiang pelungguh sami, care entan benasiq doang diajarkan samillah, bismillahirrahmanirrahim. Pasang tangkong, Allahumma ahsin khalqan wa sawwa khalqan wa basyaran sawiyya. Tak ajah. Tame jok bale, assalamualaikum, assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Taek jok motor. Motor, mobil, bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Diajarkan kita. Tame jok kuburan. Kereng pelungguh jok numbar jok kubur? Kereng. Napi doen dengan tame jok kubur? Ngiring. Silaq. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Terus. له الملك وله Ah, niki talqin niki. Nggih. Talqin niki. La ilaha illallah, talqin niki. Assalamualaikum. Bareng-bareng, turut tiang. Ya ahlal kubur. Ya ahlad diyar. Dua riwayat. Araq kenen ahlal kubur atau ya ahlad diyar. Bau-bau niki. Imam Ibnu Majah ya ahlal kubur. Imam Ibnu Muslim mengatakan ya ahlad diyar. Dara qaumin mu'minin. Bareng-bareng. Dara qaumin mu'minin. Wa antum salafuna. Wa nahnu lahu muslimun. Hafal? Bilang jelo dengan mati, pelungguh sami numbar jok kuburan ndeq hafal, menewah. Tiang ajah. Susah teng ajah dengan toaq niki, Ustaz. Menewah maraq niki, simaq tiang. Jadi naraq ngeraos, uleq tiang mangkin. Assalamualaikum. Ya ahlal kubur. Wah, entah menu, wah. Iye, wah. Atau ndeq pelungguh hafal maraq, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Wah. Wah, jari. Ketimbang ndeq baca. Ini ndeq, subhanallah. Di dalam kitab Al-Azkar An-Nawawi mengatakan demen pelungguh sami numbar jok kuburan, diajarkan kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa aten pelungguh sami tawadu'an wa takhassyu'an. Dalam keadaan merendah dan dalam keadaan khusyuk maraq niki. Tau khusyuk ni demen dengan lampaq numbar jok kuburan, teng anceng jelo nggih. Lah tokol baruq leq mobil. Masih tiang seleme niki, ampure nggih. Baruq uleq leman Lunyuk, Sumbawa. Araq kereng jok Lunyuk niki? Lueq dengan sepit tu. Jari leq deriki, tiang baraq pelungguh sami. Demen pelungguh sami numbar jok kuburan niki, jangan sampai berbicara yang tidak-tidak. Dianjurkan kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Al-Azkar. Nawawi mengatakan memperbanyak la ilaha illallah. Demen lampaq jok kuburan maraq niki. Ni lampaq numbar jok kuburan, yaq teanjurang Deside Rasul, kereng-kereng inget mati, lueq-lueq entan inget mati, lueq-lueq entan tobat. Tu taoqne begosip. Baruq kungkah besiaq kance semamengku ni. Malik tejawab, "Yoq, kembe maini besiaq?" Ndaraq isin beng te belanje isin paon ni. Milin mangan doang lonto lagu din wah tanjaq ite. Malik tetangga sebelah. Eh, payu mejagur kanak no wi. Kita dianjurkan Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam diminta lampaq jok kuburan niki, pelungguh sami dibarengin dengan khusyuk. Takut. Meni entan teatong dengan saq mungkin ite yaq malik teatong isiq batur. Lueq-lueq entan zikir, "La ilaha illallah." Coba bareng-bareng. La ilaha illallah. La ilaha. Ni lampaq jok kuburan, araq saq bahas peken, araq saq bahas utang bari. Araq saq bahas kepeng benang. Araq saq bahas politik, sai mencebolos wi. Lalo jok kuburan masih ne beketoan, sai menang jadi kepala desa. Terus malik tejawab si ibu-ibu, apalagi, "Aku jadi mau kecebolos, karena ini beng ku kepeng 50.000, 100.000." La haula wala. Mau ke kuburan niki masih mengingat dunia. Maka tiang pelungguh sami niki, mari sila. Dakwah tiang tunas pelungguh sami kita rubah. Al-alimu illal alimun. Mangkin niki pelungguh sami berilmu. Saq kedue, setelah baca basmalah, wa kul biyaminik. Pelungguh bedahar benasi menggunakan gading kanan, ime kanan. Ime kanan, ni je. Ime kiri doang biase. Ime kanan, kebot jaq ndeq kembe-kembe. Segera mun suruq atau ndaraq imen kanan. Ndaraq imen kanan, kiri doang. Enggak, sila. Maraq niki. Paham pelungguh sami? Wah, biase laguq. Nah, mari kita berubah. Mari kita biasakan diri kita menggunakan tangan kanan maraq niki. Saq ketelu, wa kul mimma yali. Wa kul mimma yali. Demen pelungguh sami bedahar, bekelor niki, kelorang saq lebih rapet. Saq lebih rapet leq deket. Nih bapak-bapak, demen araq undangan mangkin. Ndih, ndeq ne maiq ruen kandoq. Nu, maiq ruen meh sekediq juluq terasaq. Hah? Oh, nungkik doang. Dengan nungkik ye maiq kandoq, laguq demen bagian te ndeq ne maiq, macem ruen. Nah, niki araq dianjurkan kita, wa kul mimma yali, mbe saq araq. Napi pelajaran jok pelungguh sami ibu-ibu, napi saq araq teican, tebeng isiq bapak-bapak tiang, pelungguh sami bersyukur di side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, napi saq araq leq paon, napi saq araq leq bale niki, terimaq wah niki. Napi sebab kurang rase bersyukur dengan nine niki, ye kerengan niki sugul-sugul. Kerengan numbar jok tetangge, leq bale jaq solah-solah kandoq, ite jaq leq balen te ndeq ne wah. Napi saq pelungguh serminan leq balen batur niki, pelungguh bawa ke rumah niki, belum tentu kita dapat maraq niki. Ye, sebab dengan besiaq, syukurin doang maraq niki. Lamun tiang ndeq, seninen tiang kurangan siq tiang beng ye sugul-sugul. Kurangan siq tiang beng ye sugul-sugul. Lamun kereng lalo sugul niki. Bareh kandoq saq ndeq naraq leq bale, engat kandoq batur, bareh ie mun ceritaang ite. Ye sebab niki dengan nine iraq tebesiaq. Lebih baik nendot bae, napi saq araq. Araq jaje leman pengajian, ye mun kelor. Araq jaje, araq kandoq, laguq alhamdulillah niki. Araq doang niki selama kita mau memperbaiki niat lillahi ta'ala. Ada rezeki bareng-bareng dengan santri, araq kanak mondok soal leq bale. Ndeq ne wah kurang saq araq rezeki jaq niki. Nah, cuman mangkin niki berembe entan pelungguh sami bersyukur di side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham pelungguh? Nah, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manusia semua dalam keadaan binasa kecuali dengan saq berilmu. "Wal alimuna halka illal amilun." Ternyata dengan saq berilmu niki, ternyata dengan saq bedoe pengetahuan niki, milu binasa, milu hancur lebur, milu celake nasibne niki. Mbe dengan saq berilmu ndeqne celake niki? Illal amilun. Kecuali dengan saq ngamalang ilmunya. Kecuali dengan saq ngamalang ilmunya. Kan lueq dengan penter mangkin niki, laguq lueq nipu, tetu? Lueq dengan bedoe ilmu, laguq lueq akal. Mangkin niki luar biasa. Araq leq SMS, "Selamat, Anda mendapatkan hadiah 200 juta." Demen tebukaq situs website leman SMS niki, ternyata tipu daeq, ndaraq kenaq. Niki dengan berilmu, ilmunya napi niki? Ilmu ngakalang. Nah, mangkin niki pelungguh sami tahu bagaimana kewajiban pelungguh sami. Saq bapaq tiang, mamiq tiang leq deriki, kewajiban sebagai suami, ibu-ibu tiang kewajiban sebagai istri maraq niki. Napi pelungguh poroq, napi pelungguh gaweq sesuai dengan pengamalan pelungguh sami bedoe pengetahuan. Dengan berilmu doang niki binase, iniqne rugi leq baun dunia niki kecuali dengan saq ngamalang ilmunya. Mangkin niki lueq dengan ninggalang perkare sembahyang, ndeq mele sembahyang. Ndeq mele sembahyang. Atau ndeqne mele tutup aurat. Aduh, ndeqne mas, apa, ndeq ye musim tekawih kerudung. Kolot, kuno. Mangkin niki. Karena pengetahuan dia punya, tapi pengamalan ilmu ndeqne araq, binase mangkin. Nah, maka dawak. Napi saq tiang pelungguh sami ketahui walaupun araq sekediq niki, atiq saq bareng-bareng ngamalang pengetahuan niki. Napi pelungguh sami wikan leq dalem pengetahuan bab syariat niki supaya pelungguh sami amalang sekediq-kediq. Nggih. Niki amalang, berembe entan dengan uduq saq kenaq, maraq unin tiang saq baruq, berembe entan sembahyang saq kenaq, maraq unin tiang saq baruq. Illal alimun, orang yang mengamalkan ilmunya. Wa illal amilun, orang yang mengamalkan ilmu. Wal amiluna halka, ternyata orang yang mengamalkan ilmunya maraq niki milu binasa, milu hancur lebur. Mbe maraq niki, lampaq jok masjid, atiq sajum isiq batur. Nyumbang jok masjid, nyumbang jok madrasah, atiq saq melet tesebut aran. Ini dia mau mengamalkan. Teh silaq. Telalo jok madrasah, tenyumbang. Napi tujuan leq dalem ate niki? Atiq saq tesebut aran. Atiq teparan dengan sugih. Niki ndeqne kanggo. Mbe dengan saq ngamalang ilmunya tidak binasa? Illal mukhlisun. Kecuali panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhlas ngamalang ilmunya. Ikhlas. Niki sekat dengan ikhlas niki. Berembe yaq kenan ikhlas? Ketuan tiang. Ikhlas niki jaq relatif jok pelungguh sami. Pelungguh numbar niki tetep ikhlas, ndeqne bau tenilai endah dengan. Ndak bisa kita katakan ndeqne bau tekenen batur niki ndeqne ikhlas. Ndeqne araq, keikhlasan niki adalah nilainya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq maraq niki, sekalipun tidak bisa dinilai dan ndeqne bau teserminang siq jok pelungguh sami niki, tetep tebelajar jari dengan ikhlas. Tulakang uleqne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai jam pire tengaji, Dek? Hah? Baraq tiang. Sengaq mangkin tiang ngisi pengajian endah. Jok Kopang niki. Nah, laguq masih bareh enggak Zohor. Jadi masih waktu tiang niki? Ndaq pelungguh ngerumun, kebelo. Baraq tiang niki, nggih. Nah, alhamdulillah wa syukrulillah. Luar biasa. Luar biasa. Panas, panas maiq. Panas maiq. Insyaallah, maraq basen Ustaz saq baruq ino, burung be bedoe embek, ya kan? Bedoe useng maraq niki. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, dane al-mukarramun, para asatiz yang tiang muliakan. Maka kita kembalilah kepada perkara mengantarkan jok tiang pelungguh sami mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq cerite niki, tiang pelungguh sami punya harta, punya benda, tetapi niki semata-mata kepemilikan tiang pelungguh sami doang, bukan kepemilikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq niki salaq. Baruq tiang singgung, bagaimana manusia bisa binasa, bagaimana manusia bisa tidak diterima amal ibadahnya leq baun dunia niki, kecuali isiq tenuntut ilmu. Niki tiang dengah cerite luar biasa. Kereng tiang lihat di media, Ustaz. Nggih. Niki luar biasa. Majelis taklim maraq niki jadi saksi bukti nyata. Cuman mangkin niki tiang iraq pelungguh sami. Lemaq araq rezeki, silaq. Mun araq rezeki, tiang iraq pelungguh sami niki membangun di deriki. Tempat pelungguh sami niki mengaji menjadi saksi nyata di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hal yang luar biasa, tempatnya yang sederhana, isinya yang luar biasa. Datang tamu-tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan mukhlis, dalam keadaan ikhlas, tiang pelungguh sami. Sanggup pelungguh sami ninggalang sopoq pegawean saq lain demi hanya mengaji, bertemu dengan para ulama. Apalagi leq deriki setiap minggu. Bahkan setiap hari. Sebutangan leq dalam hadis Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin yamurru talibul ilmi fayarfa'ul adzaba arba'ina ayyaman." Siapa saja dari umat Islam lalu lalang, lalu lalang lampaq jok majelis ilmu, maka leq sopoq taoq maraq niki Allah Subhanahu wa Ta'ala fayarfa'ul adzaba arba'ina yauman. Allah akan mengangkat siksaan kubur niki selama 40 jelo. Demen araq sopoq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lampaq nuntut ilmu maraq niki. Ndaq bae ne sepi niki. Bilang jelo araq sopoq kanak, lebih-lebih pelungguh sami. Kanak nuntut ilmu niki bije jarin pelungguh sami liwat lalu lalang, maka kuburan saq araq leq gubuk niki akan mendapatkan rahmat, akan mendapatkan syafaat, berkat araq dengan lampaq nuntut ilmu niki diangkat siksaan kubur. Diangkat siksaan kubur selama 40 jelo. Saq bilang jelo niki. Nah, alhamdulillah, daerah Sepit niki merupakan daerah ilmu. Ada Adinda Al Ustaz Sofian Hadi luar biasa. Yang beliau bersungguh-sungguh dari dulu tiang bersama di Ma'had, tiang kenal. Bimbingan beliau terhadap pelungguh sami harus pelungguh ikutin. Beliau ke Yaman, tiang ke Solatiyah. Jadi alhamdulillah belum lagi tuan guru, tuan guru al-mukarramun, masyaikh kita datang numbar leq deriki membawakan pelungguh sami kebarokahan. Barokah. Lamun mangkin pelungguh sami bangun dari tempat deriki ndeqn araq pelungguh sami engat, cukup nilai pahala pelungguh sami bisa silaturahim. Jangankan pelungguh sami bisa duduk bermenit-menit, berjam-jam dengan orang alim. Hanya memandang muka para tuan guru saja pelungguh sami sudah terbebas dari api neraka. Memandang wajah orang alim ibadah. Hanya sekedar mendengarkannya, apalagi bisa duduk bareng, apalagi bisa makan bareng, apalagi bisa mendengarkan tausiah pengajiannya. Niki setiap hari niki. Setiap minggu bahkan pelungguh sami leq deriki untuk bertemu dengan para ulama. Nah, ulama nikilah yang akan nanti juang pelungguh sami satu kebarokahan. Ulama nikilah yang akan membawa pelungguh sami masuk syurga, bukan dengan amal ibadah pelungguh sami. Dengan tame syurga mauq rahmat, ndeqne araq jaminan isiq amal ibadah. Misal, rajin sembahyang, rajin sembahyang, ndeq, bukan karena kita pingin masuk syurga, pelungguh sami sembahyang, ndeq. Sekedar gugurang kewajiban. Tetu? Mauq inan niki tetu atau ndeq? Pelungguh puase niki. Ndeqne seberapa. Lamun pelungguh misalnya gawe sembahyang ate, napi aran? Ate saq tame syurga niki, ndeq, belum tentu sembahyang te niki diterima juga. Sekedar gawe kewajiban. Nah, adapun mengenai tentang syurga neraka niki merupakan hak prioritas kemilik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuman tiang pelungguh sami araq sekeq teendeng. Ridhonya. Napi kena ridho? Senengnya, sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala jok tiang pelungguh sami maraq niki. Adapun mengenai tentang syafaat adalah ulama. Guru-guru tiang pelungguh sami nikilah yang akan mengambil pelungguh sami masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie antuq pelungguh sami, sai saq kancem pelungguh sami leq baun dunie. Solah kancem pelungguh bergaul, solah kancem pelungguh tame syurga. Lengeq. Bayoq, bayoq base pelungguh. Base mbe aran bayoq? Ah, pujut. Nggih. Bayoq kancem pelungguh, lenge kancem pelungguh bergaul, lengelah teman kita di akhirat. Di dalam sebuah hadis baginda Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba qauman hasyarahullahu fi zumratihim." Sai saq kancen tiang pelungguh sami leq baun dunie, ie kancen pelungguh sami lemaq leq akhirat. Pelungguh bareng dengan para teman-teman jamaah pengajian maraq niki, itulah kancen pelungguh sami leq baun dunie. Apa? Ie kancen pelungguh leq akhirat, sai saq kancen pelungguh sami leq baun dunie. Niki sudah. Ketika pelungguh sami jadi wanita solehah, jadi istri yang baik. Terus araq selakian pelungguh sami ndeq nepacu, ndeq girang sembahyang, ndeq girang wudu, ndeq girang lampaq ngaji, kedoaq daeq. Ape unin tiang? Kedoaq. Dinde pelungguh sami ngerumun jari dengan nine. Gedek, adiq ndeq kanggo gedek. Tetep kewajiban pelungguh sami niki meriapang nie. Bagaimana Siti Asiah dengan Firaun? Sejahat-jahat manusia yang mengakui dirinya sebagai Tuhan, tetap Siti Asiah melayani baik kepada suaminya yang menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki pelungguh sami ngerumun, apalagi dengan nine saq lueq raos nine demen dengan mame. Araq sopoq dengan nine beketuan leq tiang. Pak Tuan Guru, berembe hukum dengan nine niki ajah semamen? Iye deku ajah semamen. Ajah kereng ngerumun nasehatin nie ati saq jari dengan pacu. Segerah tiang jari dengan nine niki, saq ajah nie ndeqne sadar-sadar. Nie saq jari imam ndeqne sadar-sadar. Maraq unin tiang saq baruq kedoaq daeq. Pelungguh hanya dituntut jadi istri yang solehah, berbakti kepada suaminya, menjaga kemaluannya, menjaga harta benda suaminya, salat pada waktunya, puasa di bulan Ramadan. Niki ciri khas sifat-sifat dengan nine saq solehah. Nah, adapun maraq niki, selakian pelungguh sami niki rajin dia mengaji niki, niki saq paling bagus. Apalagi ndeqne ngaji, tetep pelungguh sami niki berbakti. Boyaq ridha, boyaq sayang, seneng selakian pelungguh niki merupakan tujuan utama ibu-ibu kenen tiang. Nah, baruq tiang sampeang bagaimana ulama, orang-orang alim, orang-orang yang berilmu luar biasa. Leq baun dunie niki temen tiang pelungguh sami tetep serminang dengan alim. Jangankan sekadar serminang malik, mauq pelungguh berjabat tangan setiap minggu dengan orang-orang alim. Niki luar biasa. Itulah yang akan mengantarkan pelungguh sami kepada ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab marantan pelungguh sami niki ngundang, mendatangkan para tuan guru niki, salah satu keistimewaan warga napi aran niki? Lokon. "Laulal isnada laqala man tasya'u ma sya'a," kata Imam Syafi'i. Pelungguh sami niki undang dengan alim niki care pelungguh sami nyambung sanad, nyambung pipa ilmu, syafaat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itulah harus kita bersyukur. Harus kita bersyukur kehadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa, masih kodeq tejauq ngaji. Luar biasa. Daripada leq bale, ndeq tejauq ngaji maraq niki nggih. Ah, bagus. Masih kodeq baru pire bulan jage. Hah? Alhamdulillah. Nggih, tetep jauq ngaji wah niki. Nah, niki care pelungguh sami tetep berhadapan dengan para ulama. duduk dengan para ulama, memandang para ulama. Nikilah temen tiang pelungguh sami leq akhirat. Siapa yang temen pelungguh sami leq baun dunia? Nah, mawinan niki tiang ngiraq pelungguh sami, bapak-bapak, ibu-ibu. Napi niki menjadi tujuan utama kita, menjadi pertanggungjawaban di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi saq gaweq te leq baun dunia. Niki karena ndeq tebekitapan macem tiang sampeang. Laguq paham pelungguh? Macem lain, kecuali saq sopian nguloang tiang kitab, misalnya pekih, minggu ini tauhid, maraq niki. Niki jawab ngaji serebuk-rebuk, wah, laguq insyaallah, yang penting pelungguh paham niki nggih. Nggih. Iya, wan tentang ngaji ndeq tebekitapan. Yang araq niki. Laguq tenyampeang isi kitab maraq niki. Dan tiang juga ndeq tiang tao beng jamaah kediri lalo. Tiang khawatir bareh kediri-diri ndaraq mauq pelungguh. Tao tiang beng pelungguh sami kedirian, laguq kiki kakak, kiki kakak, ngingi ngangaq. Bareh ndeq naraq mun kantongang uleq. Maraq niki. Nah, itulah sebabnya napi niki yang menjadi pengetahuan tiang pelungguh sami niki kita amalkan. Leq baun dunia niki, lemaq leq akhirat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in." Leq baun dunia niki, kita ada namanya alam barzah, alam akhirat. Leq akhirat niki pelungguh sami berkumpul di padang mahsyar. Leq padang mahsyar, leq padang mahsyar niki, di sanalah kita semua akan mempertanggungjawabkan seluruh amal ibadah tiang pelungguh sami. Tono, "Kafa bi nafsikal yauma alaika hasiba," kata Allah. Pada hari di padang mahsyar niki, di sanalah pelungguh melaksanakan hitungan dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekoreksi, dicek di sana. Napi pelungguh gaweq leq baun dunia? Napi pelungguh laksanaan leq baun dunia? Semua akan dihisab di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari niki, mbe tao? Oh, keparan jaq polisi baun pelungguh gara-gara ndeq kawih masker. Tiang saq pertame kali yaq kawih masker bejulu. Ya lucu leq baun dunia niki. Bejorak-jorak idap teirup. Lucu atau ndeq? Kawih, aduh, ini tekanggo bareh online bareh. Paran telawan pemerintah bareh. Bau lanjut. Lanjut. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Jari napi tujuan tiang sampeang niki? Ketika leq baun dunia niki kita menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata untuk beribadah. Dendeq girang entengang, remehang pegawean saq kodeq niki. Marantan misalna sekedar nyumbang, marantan sekedar senyum leq batur niki, kemungkinan niki care pelungguh sami mauq rahmat hidayah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq cerite kisah para ulama, para salafus salihin, orang-orang terdahulu. Imam Ghazali begitu meninggal dunia. Wikan pelungguh Imam Ghazali? Imam Ghazali wikan? Aran doang. Laguq araq Amaq Ghazali ndih? Araq. Araq. Imam Ghazali niki Sultanul Aulia, rajen ulama, rajen wali. Ye siq takelek aran ulama tasawuf. Demen ninggal dunia, beliau dicek amal ibadahnya. Bagaimana ibadahnya Imam Ghazali? Bagaimana karangan kitabnya, bagaimana zikirnya, bagaimana ingatnya kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata demen cek Imam Ghazali niki, ndaraq mun bau, ndaraq mun bau nganter beliau kepada rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada ampunan Deside Allah, kecuali araq sekeq pegawean. Bagaimana tahajudnya beliau? Ndaraq kenen. Bagaimana puasa beliau setiap Senin Kamis? Ndaraq kenen. Bagaimana beliau dengan ilmunya? Ndaraq kene. Cuman satu yang kene. Napi niki? Ternyata setelah dicek amal ibadah beliau Imam Ghazali, di situlah beliau menyadari bahwa kita di baun dunia niki ibadah hanya semata-mata mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi niki sebab musabab beliau mendapatkan pengampunan? Beliau masuk ke dalam syurganya Allah. Beliau masuk ke dalam rahmatnya Allah. Araq sekeq. Laeq demen ngarang kitab, leq polpen niki. Mudahan araq polpen. Oh, ni iya. Niki polpen nggih? Contohang pelungguh. Ndeqne polpen laguq niki. Leq polpen niki araq tinta mengalir. Paham pelungguh tinta? Mangsi basen tiang. Pade? Araq mangsi niki ngeleq leman polpen niki. Suatu saat singgah teres. Tedes atau teres? Sebenarnya basen pelungguh tiang kadu tedes basen tiang. Teres niki ngindap. Laguq Imam Ghazali mun beng tedes niki, teres niki ngenem leman mangsi polpen beliau, tinta beliau. Napi basen beliau? Alhamdulillah, berembe ntan lapah maraite lamun tesediq, nyengken maiq isiq temangan, nyengken maiq isiq tengenem, araq sopoq batur mun balaq, dendeq ngenem, padahal melet tengenem. Meno ntan berpikir Imam Ghazali terhadap semut niki, maka semut niki mun adiq, ndeq tesediq, teres niki ndeq tesematiq, dibiarkan terus-menerus minum dari tinta beliau. Lamun pelungguh jaq mun beli gas, mun matiq. Matiq. Mun semprot. Imam Ghazali ndiq. Kapur ajaib betul. Maraq niki tetu. Kapur ajaib ati saq mati, ndaq lewat. Nikilah beliau masuk surga, beliau masuk ke dalam rahmat Allah. Leq dalam akhirat niki ternyata atas dasar araq sekeq. Ke mana pahala ibadah puasa beliau? Ke mana pahala ibadah sembahyang beliau? Karangan kitab beliau? Ternyata ndeqna beguna. Araq sekeq menyebabkan beliau masuk ke dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam kubur niki, araq sekeq landasan gare-gare beng teres ngenem leman mangsi, mangsi atum polpen niki. Sebaliknya niki, ada seorang ulama, atiq tiang beng pelungguh niki motivasi. Ndaq girang remehang pegawean batur. Ndaq na araq angen congkak, ndaq na araq angen lebih beleq leman batur. Nganggep diri paling suci, paling rajin, dendeq. Jamaah tiang, tiang tunas. Araq sopoq ulama. Niki endah cerite. Bilang jelo pegawean, undangan ngaji, undangan ceramah, maraq tiang lah kance Ustaz Sopian. Undangan ngaji. Sopoq cerite, demena hinggas benasiq, bedahar, bekelor, ulama niki. Araq daging keselit leq pager beliau. Gigin beliau. Biase lamun tetoaq girang beloang gigin te nggih. Demen tekelor manuk girang keselit. Araq girang meno? Selet. Ah? Selet. Keselet. Nggih. kanduq daging pelungguh, kelor bembeq, keselet. Maraq niki, ulama niki bedahar leq sopoq tuan rumah tempat beliau mengaji niki, kelor daging, ternyata keselet daging niki. Ndeqna sengaje, tibe-tibe. Demeq inggas bekelor bedahar ulama niki, ndeqna sadar entan imen beliau bait. Bait teligi leman pager dengan. Biase meno entan pelungguh kan? Ah, Tangerang basen tiang. Pokoknya napi ie bait sopoq benda leman pager dengan. Akhirnya setelah dihisab leq dalem kubur, teketoan. Eh, Pak Tuan Guru, puase pelungguh luar biase. Keluarga pelungguh luar biase, entan ajah selapuqne teajah. Entan tutup aurat, puase, zakat, bih ditunaikan oleh ulama niki. Cuman araq sekeq nyebapang pelungguh tertunda masuk ke dalam syurga dulu. Napi sebab? Napi sebab? Laeq leq baun dunie, demen mewah inggas ngajahang ceramah, bedahar leq balen tuan rumah, tesatu dijamin dengan daging, ndeq sadar entan imen side no bait pager dengan kadu suit gigi. Niki dasar pelungguh tertunda masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite jaq ndeq sengaje tesedut bebaleq batur. Sengaje entan tesedut sedaq pager batur. Tetu? Sengaje entan tesedaq motor batur. Sengaje entan tesedaq tembok balen batur. Niki ulama hanya sekedar mengambil benda untuk suit gigi, ndeqna uleq bebaraq. Leq epen pager. Nikilah sebab landasan nie tertunda masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mawinan niki leq padang mahsyar, di situlah kita dihisab. Di situlah kita semua saling pelototin pelungguh sami, saling serminang. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Di padang mahsyar, di alam akhirat niki, ndeqna araq sopoq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bau lampaq, bau beranjak leman tempat dia berdiri, sindeq teman ketoan empat peketoanan. Jari congok pelungguh sami maraq niki. Nunggu panggilan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala satu persatu. Nah, napi niki ditanya saq empat niki? Baruq pelungguh sami bisa beranjak, baruq pelungguh sami bisa berangkat pindah tempat maraq niki. Pertama, an umrihi fima afnah. Teicanin pelungguh umur, napi taoq pelungguh sembih umur niki. Umur niki jari pertanggungjawaban nike. Mangkin araq umur 40, araq umur 50, araq umur 60, araq umur 70, sampai seterusnya. Lamun hanya sekedar pelungguh sami bangge, seneng teicanin umur belo doang, laguq amal pegawean kurang niki, niki kurang bagus. Harus umur belo, pegawean solah, pegawean belo. Maraq niki. Teketoan. Leq baun dunie selama niki teicanin umur. Napi tame kadu umur niki? Anu, tau kadu niki. Hah? Kawihku leq bangket doang. Naliq maku. Contoh. Sampe-sampe sembahyang ndeq kuah sempat. Lamun meno manik Deside Allah, pade berarti kance sempat naenu. Ndaraq bede. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Kita tidak ada bedanya dengan bangsa jin dan manusia. Demen batur ngebang leq masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ie taoq majuang batur. Lamun leq daye niki masih araq dengan kawih sampi. Mangkin leq deriki jaq mesin kadun dengan napi aran? Ngaru. Ngaru basen pelungguh? Iya. Mun basen tiang berenggala. Ni saq anu niki ngaru nggih. Buka lahan niki. Leq daye masih dengan kawih sapi. Leq deriki masih araq? Laguq araq lain nggih. Nggih. Leq daye niki begitu azan didengar, ape unin sampi bebaraq. Aneh semeton, mateq semendaq. Mesin endah meno unin beruni. Aneh meton, mateq seberaq. Sampi beruni, aneh meton, mentelah semendaq. Tu tempoh side. Suruq sembahyang, aku jaq ndeq tesuruq. Ape unin ipin sampi? Aneh ati taru, pecatan isiq lampaq. Pecut doang sampi niki. Ape unine? Pecatan ati aru mangan, aru mentelah, aru istirahat. Sampi bejawab, "Mentelah semendaq, tu tempoh." Sampi, unine ni. Pade ite tekene sampi, malik sini sampi. Pade jari. Kenapa niki? Karena panggilan tadi itu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, teicanin ati laguq ndeq tao ini paham maraq niki. Mangkin ndeq naraq bede ente niki siq pemerintah. Ndeq naraq bede ente niki. Laeq waktu tiang masih kodeq-kodeq, lalo jok peken Peringgih kance pitaiq atau pelungguh lalo jok peken Keruak. Saq kawih sebungkem niki. Jaran niki. Mangkin nggih. Lahum qulubun la yafqahuna biha, teicanin ate. Liwat pelungguh sami leq kuburan niki. Liwat, ape unin ahlul kubur, semeton, mentelah semendaq. Tunas hadiah pahale surat Al-Fatihah, surat Ikhlas. Tetep setiap pelungguh sami liwat ke kuburan, ndeq lupaq kirim hadiah pahale Al-Quran, hadiah pahale surat Al-Ikhlas, doalah, sodakohlah namanya. Pelungguh sami numbar jok masjid, araq dengan ngendeng amal di jalan, sedekahang, niatang untuk mamiq pelungguh, papuq tiang, niatang. Ie mun harapang siq dengan saq wah ninggal dunia, laguq ite saq masih irup ndeq tao ini paham. La yafqahuna biha, teicanin ati ndeq tao paham. Mangkin niki pelungguh numbar jok kuburan, numbar jok kubur niki adiang pahala. Ndeq, Ustaz Sopian. Demen inggas lebaran, jauq kocor sebur aiq, jauq aiq. Apa, isi aiq kocor niki. Napi tujuan? Siram kubur. Siram ate saq kembeq? Ate saq emen. Ndeq na ini ke emen kuburan lamun pelungguh hanya sekedar menyiram langsung uleq. Sementara entan tesiram kuburan niki melinggih. Bace zikir, tasbih, istighfar, ila hadratin nabiyil Fatihah. Maraq niki. Terus bace surat Ikhlas, surat Al-Falaq, surat An-Nas, Al-Baqarah, tahlil, doa. Ni demen kuburan ndeq. Ane. Pejulu entan kamu, tati. Beseraup. Lah. Ndeq ie entan tesiram kubur. Siram kubur niki bace surat Yasin. Bace tahlil, bace tasbih, istighfar, takbir, doe. Menonton dengan. Niki leq baun dunie niki, la yafqahuna biha. Teicanin malik ite ate. Taon tan dengan, nggih. Araq dengan sakit gigi leq deket bale. Pelungguh macuang pebeleq suaren, musik dangdutan. Mun wikan pelungguh dengan sakit di deket bale. Sirin pelungguh beleq-beleq entan pelungguh nyorak. Ndeq kanggo. Atau araq leq gubuk batur semeton jari mele istirahat. Balaq bije jarin pelungguh kadu racing. Racing aran? Racing. Beleq-beleq entan motor. Suare maraq niki. Aneh nangis niki. Berarti wah. Ah, 10.30. Sampai jam pire biasa? Sampai 10.30? Hah? Sampai jam 11? Nggih, karing seberaq wah niki. Tiang cukupang karing sekediq wah niki. Kurang-kurang jam 11 sekediq. Iye wah niki. Lemaq malik jerih pelungguh laun. Atau araq sesen tanya jawab? Ah, sengan araq beketoan silaq, nggih. Nah, jari tiang jelasang julu. Pertama, an umrihi fima afnah. Teicanin pelungguh umur niki, napi taoq pelungguh sembih. Napi taoq pelungguh sembih. Teicanin ate maraq niki endah beruq. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Teicanin ate laguq ndeq iniq paham. Bedoe pelungguh niki kesehatan, bedoe pelungguh niki waktu, laguq pelungguh sami lalai dengan kewajiban maraq niki. Coba, teicanin pelungguh sami nikmat melinggih. Maiq idap nikmat dengan melinggih. Maiq sembahyang endah lamun tesehat, maiq idap tesembahyang. Maiq idap teibadah. Araq sopoq batur nyengken sakit keng pinggang. Suruq sembahyang nganjeng. Deme rukuq apu. Sakit, saq aran sakit pinggang. Tetu atau ndeq? Apalagi saq sakit jengku atau sakit gi. Angkaq niki kenan manik Deside Allah. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Nyengken teicanin niki harus tesadar-sadar, tepaham niki. Ndaq demen sakit pinggang, iye taoq pelungguh sadar. Male tesembahyang, tatiq laguq meni entan temeni. Araq sakit gigi, nyengken sakit gigi, ndeq mele baca Quran. Demen sakit gigi, iye taoq nanya. Macuang zikir. Salaq entan daging tame, astagfirullah. Itu istighfar terpaksa. Demen keselit malik araq bewet, bewet base pelungguh. Salaq entan tame, innalillah. Araq sekediq kocet, bewet niki laguq demen keselit, keselet base pelungguh nggih. Demen keselet, leq gigi niki nyanter maraq idap batu beleq. Tetu atau ndeq? Nah, kesadar niki. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Saq kedue, teicanin penyerminan laguq ndeq tekawih serminang saq bagus-bagus. Mangkin jelo Jumat, mangkin jelo Ahad. Jelo Jumat, nyengken waktun dengan bejumat. Tono taoq pelungguh numbar jok peken, tono taoq pelungguh sami numbar jok bangket. Atau leq bangket ngerep. Pelungguh sami nikmati mako atau mensare leq bebaleq. Pelungguh wikan jelo Jumat, ndeq uleq-uleq bejumat. Salaq maraq niki. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Pelungguh wikan niki majelis taklim. Majelis taklim niki setiap jelo Had. Laguq pelungguh sami ape base? Lemaq Had murian. Lemaq Had murian. Masih belo, masih juaq pengajian. Liwat dateng jelo Had muri malik. Ape base? Aneh. Araq kulai lemaq Had murian. Malik dateng Had muri. Araq undangan pelungguh sami bat semeton mati, keluarge mati. Ape basen pelungguh sami? Aneh, araq kematian, lemaq Had muri. Kapan kita akan menyempatkan diri kita kalau terus-menerus Had muri, Had muri? Araq masjid Nyengken batur sembahyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an, kamat. Apa bahasa pelungguh sami? Nyengken dengan sembahyang, kamat nu. Liwat batur jauq motor, mentaon dengan takbir, Allahu Akbar, bahasa imam. Saking beleq unin motor, meren gas leq julun masjid, leq julun santren, jamaah ndaraq dengah. Atau araq imam, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah. Beleq unin motor. Dengan rukuq, leq muri ndaraq rukuq. Dengan tuis seleman rukuq iktidal, makmum masih doang rukuq. Sai pen pegawean, batur saq peren gas, pire beleq dose maraq niki. Mun taon masjid, mun wikan dengan sembahyang, laguq ndeq ne mele adeng-adeng. Maraq niki. Araq maraq niki? Atau waktu dengan sembahyang Zohor. Biase leq bale, leq menan libur dengan ibu-ibu niki jualan. Napi pelungguh setel? Ngadu salon. Ayu Ting Ting, Siti Badriah, artis-artis terkenal. Araq istilah DJ atau tiktokan, mangkin tiktokan doang, bembe HP araq doang TikTok. Pelungguh salonin leq masjid dengan azan, seren pelungguh peren volume. Kodeqan mati seberaq dengan sembahyang. Hanya sekedar untuk menjawab azan dan menghormati orang yang sedang sholat. Laguq pelungguh ndeq. Nyengken sembahyang leq peken, nyengken waktu sembahyang itu maiq tawar-menawar. Nyengken maiq. Apalagi dengan saq girang lalo meken leq Masbagik. Dengan beli sampi, ndaraq mikirang sembahyang. Menonton azan leq masjid, menonton saling tawar. Ane angkaq pire angkaq ne? Ane bene, 7 jute. Aduh, mahal lalo. Romboq. Menonton azan berkumandang, Isya mau tiba, masih juaq sampinan ndeq ne laku-laku. Ndeq ne laku-laku. Liwat azan Isya, mau jam 9, truk mobil sudah nunggu, napi basen aneh. Bait wah aneh. Bait wah aneh, masih juaq tantih siq batur maraq niki. Nah, mawinan niki tiang menyampaikan pengajian niki campur dan segala-galanya. Niki hanya sekedar silaturahim tiang jok pelungguh sami. Istilahnya maraq niki, mudah-mudahan sekalipun niki saq tampiang siq tiang niki araq pelungguh inget. Napi pelungguh de inget, lueq laloq pelungguh de inget, laguq ndeq tetao sebut. Tetu? Nah, napi kesimpulan mangkin niki, tiang simpulkan niki bahwa apapun pelungguh sami laksanaang leq baun dunie, dendeq sampe pelungguh sami ndeq barengin kance ilmu niki, nggih. Genem-genem belajar, genem-genem nuntut. Pegawean saq paling mulie leq baun dunie niki hanya menuntut, nuntut ilmu maraq niki. Pelungguh paham, ndeq paham, tetep pelungguh dapet gaji. Saq kedue, tujuan irup niki tiada lain adalah untuk menghambakan diri tiang pelungguh sami, menghambakan, membesarkan nama Allah, bahwa sesungguhnya leq deriki leq baun dunie ndeq ne araq saq paling beleq, kecuali saq paling beleq niki adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan pelungguh sami irup leq baun dunie niki, sesungguhnya ndeq tekanggo girang remehang pegawean sekecil apapun dari dosa ataupun dari kebaikan. Paham pelungguh maraq cerite tiang saq baruq? Imam Ghazali bagaimana alimnya mampu masuk ke dalam surga dengan sebab memberikan semut minum dari tintanya. Bagaimana ada seorang ulama yang setiap hari beliau mengajar, setiap hari beliau menyampaikan ayat-ayat Allah dan hadis baginda Nabi, mampu juga terpeleset, masuk ke dalam neraka niki dengan sebab gara-gara mbait penyuit gigi maraq niki. Nah, mawinan niki tiang ucapkan terima kasih kami sampaikan kepada pelungguh sami, mudah-mudahan sehat walafiat dan kemudian sejam lebih tengaji maraq niki. Mangkin 10.30. Sejam setengah, laguq maraq idap 30 menit mungkin leq pelungguh. Laguq niki ya tiang wah keser idap. Karena memang tiang masih kurang sehat. Jadi sehat tiang kance pelungguh sami, niki tiang bersyukur bisa menunaikan hajat tiang dinda terhadap majelis luar biasa niki. Mudah-mudahan Yayasan Ribat Al-Um, ya, luar biasa. Ribat Al-Um. Artinya ribat niki adalah rumah semua, perkumpulan bersama. Maraq niki Ustaz nggih? Niki pelungguh berikan nama ribat, rubat. Rubat, rubat itu rumah atau pondokan maraq niki al-am atau al-um. Secara umum kita bersama jamaah teko kanggo nah dateng numbar deriki. Nggih. Batur misalnya lemaq dateng leman Suwila tiang jauh seteruk leq deriki kanggo. Ndaq pelungguh sebagai warga lakon, stop. Ndeq naraq kanggo ngaji leq deriki kecuali dengan lakon. Apa unin tiang? Stop. Ndeq naq, hah? Lokon. Unin tiang jawab, stop. Ndeq naq kanggo dengan tame syurga kecuali dengan teko. Unin tiang malik. Oh ni. Ndeq kanggo maraq niki. Alhamdulillah, matur tiang niki, tiang ucapkan terima kasih atas segala perhatian. Mudah-mudahan ada arti dan barokahnya, manfaatnya untuk kita bersama. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.